Phaidi hwnkhe friend song, chwng tini nailainai chini phainai 3 tarik March 2020 tai 6 tarik March 2020 o chini Tripura o job fair wngphinai. Phainai 3 tarik March wngkha hwnkhe chini North Tripura wngnai. Bo jaga wngnai hwnkhe friends song naidi job fair, Model Career Center cum District Employment Exchange, Dharmanagar Office, Tilla, near SDM Office, North Tripura. O jaga o wngnai friends song, 3 tarik March, 11ta AM ni simi saringni 4ta PM jora wngnai friends song. O jaga post tongnai o wngkha sales executive 10ta, technician executive 01, tarpore QC online supervisor 03, electrician 01, semi skilled worker 20 post, abo production shift in charge tongnai 02, ar machine operator tongnai 02, office executive 01, tarpore life planning officer tongnai 03. Omo wngkha bo company o post twlangjaknai hwnkhe friends song, Bajoria Entertainment Pvt Limited, tarpore Pran Beverage India Pvt Limited, tarpore Priya Honda, tarpore Reliance Nippon Life Insurance Company friends song twlangjaknai. Omo job location hwnkhe bebak Tripura o friends song. Chini omo wngkha North Tripura o wngnai, o je venue o rijak. Hwnkhe chini 6 tarik March hwnkha khe tamo bo jaga wngnai naidi. 6 tarik March hwnkhe chini Unakoti district ni bagwi friends song, 6 tarik March wngnai. Job ni je venue, job fair ni je venue hwnkhe District Employment Exchange, Kailasahar, Unakoti, Tripura, tarpore Unakoti, Tripura o. Omo wngkha Kailasahar wngnai friends song, District Employment Exchange khaima jaga o. Hwnkhe oboni start 6 tarik March ni je 10ta AM ni simi wngnai, saringni 4ta PM jora wngnai friends song. O jaga koyekta post tongo, machine operator 05, security guard 20, tarpore insurance agent 50. Friends song, o tinta post no twi wngnai, o company hwnkha, bo company o wngnai Lakshmi Tea Company, tarpore All Tripura Security Force, tarpore Life Insurance Corporation of India o twlangjaknai agent hwnkhe Yuva Vikas Kendra, omorok wngkha o twlangjaknai friends song. Hwnkhe norok jodi no interest wngkha hwnkhe norok thangwi participate khaidi. Minimum qualification wngjaknai friends song o jaga o 10 pass, tarpore 18 year ni ba 18 bosor ni saka wngna nangnai boyos friends song. Hwnkhe o job fair o thangwi participate khaidi. Hwnkhe jodi no nwng thana muchungkha hwnkhe omo nini ichha. Friends song, obono karwi bo je koyek dino job notification rwi thangkha pura February mas o. Ang nokno kaisa phano notice rwi manliya, notification rwi manliya, ba phunugwi manliya video. Aboni bisingo jara norok oino channel rogo nukha na ba paper rogo nukha na, abono twinai jodi kunu confusion swngna muchung khe norok comment box o comment khaidi. Hwnkhe aswkno tini bagwi jotono teisa hambai.